Shalom, horas dihita saluhutna, nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Jupang dope hita di channel Advent Batak Ministry di Parsejaran Sekolah Sabat Marhata Batak. Di parsejarata 10 ima uluan di parsejarata parpadanan dohot gobaran. Ngain tapangido ma ada ni amang pandita purba tangiang pamuhay. Dan Allah memuhai pasyajarata, lima pasyajarat pasapuluhon, pasaya marata, mata yang mehita. Dan Tuhan Jehovah dapat nami di sokam na Allah pasyajarat sekolah sahabat markata batak, sanggima Tuhan, pasyajaran Allah, pasyajarat kami, gawe buhal di pangbulan nami, namun muhalaron na peduli. Nakamuti Tuhan na, padarakon akan aposoni Tuhan, langsung ini akan obege, KBB ada buhal Tuhan di dalam muhalaron peduli. Pasatami roha doho pikiran nami nang todi nami di hadapan marhite kwa nana amanu matu makupami matang kami tupo. Amin. Mulai tema di amang pandita purba na mambayan tangiang pamuhay di parsejarata tikion laing hujahama di sabat botari di dok songonon ibana debata si panopa jala si palua nasida malungun do Jehova asarap dohot bangsona jala maringan di tonga nasida. Noai marsajar mahita amang daina di parsajaran pasapuluhon. Ya. Sonari hupangindo kami ma sukun-sukun di amang pandita hutasoit. Asal suku kami ma tu hamuna di hari Minggu parsajarata di Sadarion. Ahado lapatanna majahahon hata ni debata jala mamispishon mudar dina panjong jokon parpadanan di tonga ni debata dohot bangsana. Patorak ko namang pandita saudik mardongan mauliate. Horas ma dihita saluhuna. Mauliate ma tadok dito hatta debata natotong do mangaramuti hita. Tiganuk inganat tabe manang di dia pehita maringanan jalaboy hita pajupang di bagasan parsejarata di tikio. Ima di parsejaran hari Minggu Bibel dohot mudar. Bibel dohot mudar. Bibel ima hatani debata. Ia mudar ima hosa. Di parsejarata di hari Minggon adong suku-sukun di 2 Musa 24 ayat 1 riwalu. Ahado lapatanna majahahon hatani debata. Jala mamipison mudar di napajong jokon parpadanan di tonga ni debata dohot bangsona. Jadi ahado lapatanna mamipiso mudar ninna di napajong jokon parpadanan. Molo tapai hutihuk do di 2 Musa 24 ayat sadaro diwalui
didok dison dungi didok Jehovah matu si Musa. Nakok mahamu madapot to Jehovah. Dohot siaron. Nadab dohot abihu. Rodi na 70 halak situani Israel. Madau-dau mahamu marsoba ahu. Omanin na Jehovah. Jadi disuruh debata nakok si Musa dohot si Aaron. Dohot do Muse si Nadab. Dohot do Muse si Abihu. Rodi na 70 halak situa sian bangsa Israel. Nakok mahamunin na. Nakok nasida madapoton debata. Alai hola si Musa don naboi majonok ko debata. Anggo nadibanai maddau ma. Buasa maddau ido aturan ni debata. Unang mosok nasida hona tutun. Dung nakok si Musa majonok ko debata. Di jalo ma hatani debatai jala di pajojor tu bangsoi. Saluhut hatani Jehovah dohot akka uhum. Jadi sahatama sadok bangsoi mangalusi. Didok nasida ma sude hata akkana pinabuan ni Jehovah. Sai bayanon namido. On hata nagabi pahotton haporsion nasida tu debata. Di pajojor si Musa hatani debata sabdok bangsoi mangalusi ikon ulahonon nami bahenon nami do saluhutna hatani debata dingolu. Jadi di surat to si Musa masude hatani Jehovah di pasogok mamanogok nai di pauli masa dalang gata parsobaon pemilihan. Jadi marguru sian na 12 margai di pature asa bain parsobaon tu debata. Disuruh maakka doli-doli sian hal Israel akan poso patupahon pemilihan ni. Laos mamotong lobbu manasida pilihan hamuliateon di Jehovah. Dongi dibuat si Musa mamudari sawotik manang nasatonga jala di bait tu bagasan akasawan. Ya manang bokor alayang go mudarna debanai manang nasatonga nai dipipis somai tulang gata. Dongi dibuat mamusia pustaha ima perpadanani na tinonahon ni debata sinakingan. Jala dijaha tu pinggol ni natoropih tu sadok bangsa Israel. Jadi didok bangsa Israel matu si Musa jala didok nasida sudena nidok ni Jehovah sai banon namido jala tangi honon namido. Toho ma ini ya ikut ditangi homma. Ibarat na tuhita di jamat tanoengon molo adong puda ni debata manang patik manang uhum na tino nahon ni debata Jehovah tai hutomma taoloima. So ni manidok disod dia walu dungi dibuat si Musa ma mudari jala dipipison tunatoropi jalanin nama idama Oma mudar ni perpadana ni naung pinahot ni Jehovah Tuhamu ala saluhut hataodeng. Jadi didok simu sama dung dipipison Oma mudar perpadana ni ninna naung pinahot ni Jehovah. Jadi suku-suku naking ahado
lapatanna di jaha hatani debata di pature perpadanani jala di pipison mudar perpadanani ima lapatanna asa hot perpadanani pertalian tu jahuba debata ipolana tu hita sonari nagabe bohal doi di partodiotta molo taoloi ganup hatani debata molo tapai hutihut patikna dapota tua mahita tutu hot mahita di bagasan perpadanan debata tu hatta hitama bangsona songo bangso Israeli tapai hutihut ta oloi ta parangoluhon di bagasan mulutta siganupari memang ragam dong kuah kapangusyunan masa doak kasaluhut hasusan alai molohot do hita merpadat tu debata pada unni debata do siak kita akamara bangsa Israel peditugu-tugu songoni mahita tugon na mahita tutu jadi itu di bagasan parsejarata di hari mingguon ima bibel dohot mudar bibel hatani Tuhan ya mudar naung dipipison ima pertalian nahot di bagasan tuhat tahita ganu dangolo hita makkatahon manang majua ima anggo bibel manang padan manang nahatani debata unang tajua ikut tauloido nang pehita pamatak taon gale olo magopu jalagop dosa alai hita nang pejol mapardosa ikon olo do hita ditogu-togu ton dini debata di bagasan tikyon songoni managabe parsejarata asa boy taulahon songo bangso ni debata di hari perpudion sai debata mangaramoti hita horas mari hita Mau lihat orang ma di amang pandita ay mutasoit na patorakon pal sejarah di hari Minggu. Suku-sukun di amang pandita ay purba, suku-suku songonon amang pandita di bagasan 2 Musa 24 ayat sia 1 10. Perpadanan samurung dia do na dilehon tu halak Israel di son. Boy di patorang amang pandita sotik mardongan mau lihat. Mulai di suku-suku ng pinasa ni mga pandita si Manong Kalit, Lison, Tungtakas, di patorang dihita di bagasa suku-suku nun, di bagasa 2 Musa 24 Aesia Rodi Saplalu, pardalanan sumurong dia do na dilehot tu halak Israel dison. Dison pasiraton adong sada somalan ni halak Batak. Adong do sada parsiajaran naboy hupeop somnum. Mulong apungu dinamar si haholongan. Pungu akka nasaripe nasa sada keluarga sada hasuhuton. Lobi sumurung na ison halaki molong apungu pasti mangan. Jadi tabo ni halak batak kuber. Deson di perdalan non ditikin nalah halaki do si Musa nakok tepusu ni dolo sinay siya mulana nakok dang hola sa halakna. Didongani pitu pultul halak siya situa ni halak Israel na sumurung. Di luar ni Timur Tengah na ari balita na di Bibel saha tu akka sada-sada patikis sa rodi sada lion ramar si panganon sada ulaw na masay argadoy manghiton budaya ni halaki di nama si panganon rakma si panganon bebe sada ulaw na balga
ulaun silas niroha. Jadi di pasejaranon paldalana dia do na sumurung na di debata halaki boy rapak mangan kap marsi pangangon di masada silas niroha di halaki akum ni majua jojo songo sada kebadan pangalehat do na sumurung atau ranganon mengurupi hita lau mengatusi akabarita narong di bagasa padan ne baru nadisi Yesus Kristus disahi ala rak mangan doh akka pardosa. Memang sasitong nah bolo idaw memang sangat memang idaun akka nama holong masih holongan menurut kita. Ale de bata di mana Yesus di bahasa ada nasumurung keamangan di mana tu pardosa. Ala roh Yesus tu pertibion nala mengobati lama jo akka nama dosa do. Ale di pasejaranon ni dokon hinamagona piga-piga halak nanakko rakdo si Musa dungi madabu tu bagasa dosa jalamago de toddi nasida. Nang pesong ni memang sumurung ni perdalanan ni bangsa Israelon di nama buan manang na mengulahon rakmar sipanganon hingga besada sahid doon molo so di halaso de bakasa rohana. Basa huruf kosong di damang dainang talungubi molo di hitalak batak dinamar si panganon nung saya yang nongan marak mas panganon biasa na somal na halak batak isukud do dia do arti ni si panganon na pinangan do ay na ninun do akajuhut na na nihalang jadi gabe tubuh do akka silas niroha tubuh do musekan akka hasadaw niroha deson alai soalnya ma nama dongan isin musai na tu dolok ni pusu ni dolok sinai dang gabe tinggal hokalaki dosana songoni halaki naik songoni rotong dosana lama ada bu malaki jaga dosa jadi damang dainang sumurung na nina amang padita si manukal inakin sumurung na ima na gabe sada bohal di hita muladang masalah di hita mulubu hita damang dainang ulung arapak ma kita ikut tongdo dame di bagasa roha oma pasejaran na beberapa orang berdonga moliate. Mau lihat godang ma dia mang pendeta purba na patorak ko persejarata di hari Senin. Naing suku kami ma dia mang pendeta tampu bolon. Molo tuhita nunga dijanjihon. Wasa lahu mangoloi. Wasa mahita mang pendeta masai hatop madabu tu bagasan dosa. Lebih takas kami di Advent Batak Ministry na nonton channel ton di patorang amang pandita jo sotik mardongan ma moliate di amang pandita Tampu Bolon. Shalom. Madita salu na akak damang do dainang pemirsa Advent Batak Ministry. Moliate manang dohot di naposoni Tuhan na patorako persejaran sekolah sahabat di ari-ari nang salpu jala terlumobi moliate ma di amang pandita ye si manukalit na pasaton suku-suku tuhami apalesik itikion naung ni pasahat ni amang pandita si manukalit ima di hari Selasaon molo tuhita nung nga di jajion wa solaho mangului buasa mahita masay hatop madabu tu bagasan dosa imat tutu. Jadi memang melota persejari do persejarat ta politikion. Taringot tu ia debata mariti persejaranon naung mangalehot tu hita waso laho mangului alai buasa mamasay atau pita madabu tu bagasan pangujunan dosai. Molo tara-tara do persejarat ta politikion damang dainang nanya holongan di bagasan Yesus Kristus na doktong pamirsa menonton Advent Batak Ministry maritehite channel YouTube na didok di persejarat ta politikion perlu tabo takas ia waso mangului adong haruan nasihat di bata
Mula tabuk kado di buku Yehezkiel 36 ayat 20 onom rodi 20 walu idok sonon. Jala lehonokku tuhamu rohanai baru do todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Tidak disi usatokku do roha batu sian daging muna. Adong dilehon jaminan. Jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Dia 27 didok muse jala lehonokku ma todiku tu bagasan ate-ate muna. Todini debata, todi perbadia. Jala ahu mambahesa asa marparangi hamu di bagasan akapatiku. Akka hupupe radotan jala patu paun muna do. Ima inorhoni di leod debata todina nabui masuk tu roha tu bagasan ate-ate asa marparange di bagasan panguleyon tu debata. Dia 12 di idok sonon. Asa maringan hamu muse ditano naung hubasa-basahon tu opo muna jala sumuang hamu gabe bangsokku jala ahu gabe debata muna. Idualana di persejarata apalitikyon mariti-hiti suku-sukun naung ni pasahat ni amang padita si manukalit ya idok disi buasa di jajio debatado tu hita waso alai buasa hita bui gabi madabu tu bagasan dosa. Perlu taboto songon jaji nang nileo debata nakanengan ya tumpe di lewat debata waso tu ganu pita asa mangului tu hatana alai jojot kita gagal buasa alana di lewat debatado tu hita bebas hak na bebas na lahu mangului manang dang olo mangului suku-sukunna buasa dang mangului ala hurang dohita mapalumeho dirita tu adopan ni debata mapalumeho rohatta tu adopan ni debata hurang dohita mabain sada hubungan dohot debata maritihite dang jojot kita martangia dang jojot kita majahatan Tuhan jala dang jojot kita marjaga-jaga tu adopan debata alaniaha jojot tapangasahon hagugata sendiri nakai dokon adong di lewat debata ima todina leonokku todikku tu bagasan ati-ati muna alai ana terjadi tabaid do herana hita na lebih gugu marhuaso ya. Adong penggodaan jojot tita rotusi merasa hebat tita ya gabe ditadoh kita lupa hita di hagaleotta merasa hita naung gugu alan perlu taboto takasa palitikyon dita amang dainang naung dijajio debata tu hita huaso asa mangului hita tu debata ala hita buasan medabut buasan dosa ison didok di buku Yohanes 5 ya Yohanes 15 hatan itu amat dokon Yohanes 15 ayat 5 nagabe sada si peopota di bagasan rohata idok sonon asa takas taboto Yohanes 15 ayat palimahon didok songonon ahu do hawang guri hamudo rantingi namian di bagasan ahu jala ahu di bagasan ibana ima namar perbuehon godang
ay dang tarula hamuagiaha anggo somardongana. Jadi ikon asa marparbuita mian di bagasan Kristus. Jadji waso panguluyo siya debata. Buy gay bagyata alay ikon mian hita di bagasan Kristus. Say anggiat mahita boleh toktong mian di bagasan Kristus. Marhite-hite boleh mahita manguloy ahanajar honi debata. Dang madabu beta tu bagasan dosa. Alay tetap kita radi hot jala boleh marhuaso hita manaluo saluna inoroni asi do dengan bahasa ni debata marhito dina namian di bagasan hita. So ni ma persejarah nabu pasal kita politikion damang dainang maritusukun ni amang pendeta si manukalit Horas Mardongan Mauliate. Mauliate ma di amang pandita tabubolon. Tonari suku kami ma di persejarah di hari Rebo. Ima amang pandita sitohang. Sangonon suku-suku namang pandita. Aka hasitongan na arga use jala teologi dia dona pinaturuna di bagasan aka ayaton ima di bagasan 2 Musa 25 ayat sana 1 ayat siap. Patorokan amang pandita sitohang jo Sotik Mardongan Mauliate. Shalom, Horas Jala, salam sehat mahita, salut dihamu akadamang dainang nania holongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Tamado hita toto madok monate tua mata perdenggan basai disude holong do dengan di basana di hita na bui ta parang nguluhon sahat dio basot. Molate matotong kupasatami tua mata pendeta si manukalit na mga leo tikyon lao manarengoti manang na manulikiti sian pasajarata di ari Rebo na berjudul di tonga-tonga ni bangsona. Nakaning disukudo ima taringot tu pasajaranon marhite 2 Musa 25 ayat 1 sia nakaning disukura mata padita si manukari do akka hasitongan na arga une jala teologi dia do na pinatuduna di bagasan akka ayaton. Adorang so tasulikiti ima suku-suku non perlu do boto otta taringot tu persejarah di bagasan sadarion ima gudang do dalan di patu pada bata lau mengajari kuriana. Jala sada siani marhite bagas joro. Saluhut pakobasionna manggobarhon tu Yesus do. Jala saluhut nai dalan marsyajar disakap haluaon nalao digonopi marhite Yesus marabatabat tujulu. Dihamuda mangdo daina saudara-saudari nani haulongan di bagasan Yesus. Debata parholong jala debata parasi rohai tumacayuli jala tumacay dengan kiad do holong nari kita. Bohape keadata sebagai jolma perdosa na gudang madalaton akadalan na hurang dengan di arupan Tuhani. Salomodo rohani Tuhani majako kita na gabe pangsona gabe naposona jala unang daunnya kita siad bagasan dirina. Ido alana di patu padewataro sada dalan asa boy hita jonok diarupan di debata parholongi. Ido ipatadahod do tu hita sada bagian taringot tu debata mengajari hita asa adong di tonga-tongata haradionna. Ima taringot tu bagas joro. Dito disonak kanin, molo tajaha do di 2 Musa 25 ayat 2 do ayat sia.
Songono mapadohanna taringot tu na pajongjokon sada bagas joro di adopan ni Tuhan. Diro masongonon 2 Musa 25 ayat 2 dosia. Jalai kon bayron nasida do diau sada inganan na badia. Asa maringa nau di tonga-tonga nasida. Sadok songon na hupatuduhon itu ho, tiruan niya inganan dohot tiruan ni sudi akka para kohasna ikot songoni baheno muna. Saudara-saudari, lumobi dihita sudi akan manaksihon YouTube Advent Batak Ministry. Dilo di Bibeli di gogohodo di gogohod debatado ima taringot tu hadongon di bagas joro. Asa di pauli songon naung ditonahoni tuhita. Ikon bahenom songon inganan nabadia, sada inganan nabadia, asa maringan debata di tonga-tongata. Jalan na di baturu tuhita, songon na di baturu tu si Musa, ima nagabesada tiruan, inganan do tiruan ni sudia kapal hohasna, iko songonido atong bahenon ni kita salu. Ido alana dido dison, nakpe Jehovah na manguluhon hala Israel, jala solhot do nasida, dohot nasida, di paret tahun ibana do tu si Musa, lau pajongjokon sada inganan nabadia. Jala iko bain nasida dia unina sarinaing pasahat duhita, sada inganan nabadia, asa maringan au di tonga-tonga nasida. 2 Musa 25 ayat 2. Lapatanna debata marsaka, lau patuduhon, mangulahon, di patuduhot tunasida, dohot torang, ay natutudo ibana madongani nasida. Salinay hudok, debata marsakat, lau patuduhot tunasida, dohot torang, ay natutudo ibana madongani nasida. Nagpenasida nunga marulahulak mangulahod dosa, dang ditadikon ibana nasida, jala dukon nasida mula, di halomohon banwagijang. Dihamu damang do dainang, molo taparate-ate do ima parsejaranon. Oma naikon siradutan. Na so jadi asing manang na manipil siyan nong ditonahon ni Tuhani, asa rade debata di tonga-tongan jol. Di tonga-tongan di bangsona, lumobi nang di tonga-tongan. Jadi songon pasyajaran dihita, marhite pasyajaranon, ima hasitongan na arga, une, ido na ikon siut tonota, ala nunga tutakas di paboto debata, tunaposona si Musa, suaksoni nang dihita sebagai siuton ni Tuhan. Ikon taradoti, ikon taulahon, jala ikon kapaune, songon nahobar, tu nani halomon di Tuhan. Jala marhitei, songon gobaran teologina, di paturu do tuhita, di bagasan ayati, asa unang marasing-asing, manang na maragam-ragam, ima taringot tu bagas joro ni debata. Jadi songonima dihita songo pasyajaran, apala ditikion, say tapaune marohata, say tapauduk mapangalaota, dohot mangaradoti patik nai, asa totok hita madalaton, songon naung ditonahon ni amat debata hita. Jadi panguloyon, ido hata kunci, asa boy hita di adopan ni debata di bagasan nguluta. Taradoti masudina akan nong ditonahoni. Sonima pasajaran na boy hupasahat di pasajarat dari rabo, uhut hupasahat madongan mauliate. Horas ma dihita saluhud. Amin. Maulete godang madi amang pandita si Tohang na patorakang persejarata no aing
masuk mahita di persejarah tadi hari Kamis. Pangurupan dia do amang pandita na hus-hus dia do na dilehon ni debata asa dibayani saluhutna ula-ula na hombar tu undung-undung na baria dohot parhobasan na hombar tusi. Patorokan amang pandita sinambela jo sotik mardongan mauliate. Shalom, horas dihita salut. Dihamu sudi amanami inanami, aanggi pinaribot na umbege, persiajaran sekolah sabat melalui ABM Ministrion. Mula ito matutunga tatangihan manakinak persiajaran na pinasaan na po sa nituan, siyan hari Minggu sa hatu hari Rebo. Sonari masuk mahita tu persiajaran hari Kamis, digohi doton di debata. Nunga disukuton na mata pandita si manukalit tutunakin di persiajaran noon, pangurupion na Polindiado na nilehon ni debata, asa dibahan ni saluhut ula-ula, hombar tu bagas na badia, dohot parhobason na hombar tu si. Atong tatangyama persiajarata, asa dapat hita pangurupion na Polindia na naing si Botota na pinasaan ni debata taringot tu parhobason di parhaladoon di bagas joro na badian ni Tuhatta. Persiajarata di hari Rebon na nienet may siyan 2 Musa 30 ayat sada saat 10. Di persiajaran noon dipatuduhon do tuhita naung dipodahon debatado tu si Musa taringot tu ulawan parhobason ni aka parhalado di bagas joro na badiay. Ia aka malim ikondo marpahean hamalimon di na mangulahon parhobason di bagas na badiay. Alay molo situan ni malim ikon marpahean baju epot do. Jala di baju epoti ikon di surat tondo goar ni anak ni si Israel manang si Jacob. Di baju epoti adong do tutup ni andorana di bahen. Jala ikon di bahen do desan urim do tumim pas di atas ni parati-hatian ni situan ni malimi. Saluhut malim ikon manguras donasida asabadia laho mangulahon parhobason di bagas na badie. Songonido dohot akka ugasan nadong di bagas joroi ikon di parade do denggan saluhut diatur di patupa dohot manat setungadong nasala. Langgatan pameleon, langgatan pardaupaon, inganan parburian, tinalaho payason, dohot akapelean, songoni miyak, lao mamiyahi, haminjon tu pardaupaon. Diatur hondo saluhut asatung takas di parade aka situa ni malimi dot malimna aha na perlu di parhobason taringot tu parhaladoone. Boydoy jahauta di 2 Musa bindu 20 bindu 20 sia dohot bindu 30. Jadi sukun nakin pangurupian khusus ya, pangurupian na Polindiado. Jadi masonari si parsiajarata marhite pangurupiania sa dibahen salut akka hula-hula na humbar tu bagas joroi
di parhubasoni asatung masay denggan. Nah, tarimangi ma tasulikit sian persiajaranon ima di 2 Musa 30 sada. Dison jahot tama sada persiajaran. Sada pandohon na parjolo sahali di bugasan Bibel, ima sahalag jolma na digohi dohot tondi ni debata. Ima si bejaler. Dipilih debatado ibana laho mangalehon ulaon na manat di bagasan joro na badia. Digohi dohot tondi ni debata ibana. Dipasikop dohot hapistaron, marhapandeon dohot marparbinotuan na imbaru na humbartu salhut ulaon na badiyay. Melotajahay di ayat 3 dohot ayat 6. Di laon debatado perbinotuan na imbaru dohot hapistaron hapandeon di nasida dinalaho paulihon akal langgatan meja na adong di joroi songoni dohot parpalituan na sian sere songoni pardaupaan lumo bima na paradehon poti parpadanani. Aku mnihi di leon debatado tok-tok tondina tu si Oholiab na mandongani si Bejalel mangulahon ulaon makkobasi akka parhohas na dong di bagas jorei. Akka godang di pasahat na si tunasida hapandeon nalaho padenggaton akan na perlu. Ya. Jadi marhapandean do nasida tutu dohot parbinotoan na sumurung imana paulihon aka parkoasinakin langgatan meja parpalitoan pardaupaon do takapoti parpadanani manukangi sere perak tembaga dohot manguhir aka hau mamijor aka batu intan akoma siulaun nasida. Jadi tung perlu do tutuan. Jadi di lawan debatama pangurupian khusus Napolin marhite tondi ni debata mangulahon akan nasoboy di ulah kalak alay boy di ulahon si Bejalel dohot si Oholiab. So ani matok pangurupian na pinasa ni debata asa denggan mardala na kaulahon parhobason ti bagas na badiyay. Di tonga-tonga ni saluhut hapandeon na pinasa ni debata taringot tu parhobasion di bagas joroi dipatikon debatado ari sabati ya ari sabat ni Jehovah dipajongjong nagawe sada tanda parpadanan ni Jehovah dohot bangsona. Alana didok Jehovah pabadiahon bangsona pabadiahon bangsa Israel ya. Alana pangolion dipatik na 10 khususna molotajah dipatik paupatoni dipadomu dohot habadiaon. Molo si Hesekiel mandok di suratna di Hesekiel 20:12 idok songonon. Hulehon musetu nasida akka ari sabatu bayan tanda pabuah di tonga-tonga nasida au. Asa atung di tanda nasida au ahu do Jehovah na pabadiahon nasida. Debata Jehovah do ngaboy pabadiahon. Ido pabadiahon bangsa Israel. Jadi molo makkobasi aka ulaon na badia di bagas joro ni debata ikon marhubungan dohot habadiahon. Ay na badia do debata jalai kon badia do pakkobasion di bagas joroy. Ia ari sabati napaingotok kita de. Alana anggo ari sabati nunga adong hian sian porlakeden. Ay nunga dipatik kon debata
Ari papituhoni ari paradianan, ari sabat ni Jehovah Tuhan debatamdoi. Aindada ari sabat ni halak Jahudi. Debata si panopa ido na mangalehon ari sabatig bayan ari paradianan, ari Napolin, ari na pinasupaso ni Jehovah. Jala dipatuduhon do marhition toktong ahu do na paluaho kamu siantano parhato banani. Napabuahon debatado paluahon bangso Israel. Napatuluhon debatan na badiya. Napabadiyahon na sida songon ayak na uktajahan nakit. Debatado pabadiyahon bangson. Jalan napabaton debatado si pauba rohani nasa jolma manusia. Marhite tondi na dohot hatana. Jolma na pinaubanay asa manggombarhon parange na gokholong na burju dang mangahot tudiri jala panganju. Oma na pinangidon ni debata siyan akka parhalado di na mangulahon akka patik na. Lidok di persejaratan di atas ni saluhut. Di atas ni saluhut si lehon-lehon ni debata ima dekalog manang patik na 10 na sinurat ni debata di 2 lebatui ima nagabe sada tanda na perpadanan na binay ni debata tu bangsona na ikos siradotan na sida asa patar dibuga sa panguluan na sida ma bangso ni debata. Jala kapatik-patik na asing memang anduldo toktong siyan hadongan ni patik na 10. Mololaw hita tu akka parkakas na dong di bagas joroi molo patik na 10 tunga palatakas do di bayan debata inganan na di bagasan poti parpadanani. Alayang wakapatik na asing di pihak kondoi di luar manang diduru ni poti parpadanani. Jala ditutup ni poti parpadanani adong do di bayan lakop pardengganan. Lakop pardengganan ni manang tutup pendamaian oma nagebesada lambang ni panobusian. Dilakop pun di atas ni patiki. Jadi taberang madisonotong songon dia diajari debata bangsonai nalaho paasikon ari sabat naung polin di bahan debata gabe ari paradianan ari na pinasupasuna. Mula tajahay di 2 Musa 31 10 di dok songoran. Jadi dungsun Jehovah makatai dot si Musa di atas dolok Sinai dilehon matibana 2 lei batu panuratan ni panindangion naung tersurat merhite sian jari-jari ni debata. Duksipul di surat debata sendiri na 2 le batui doho jari-jari na dipasahat mai tu si Musa. Mula di ayat 10 di dok dibayani sa ingot hamu ma ari sabati. Ay nabadia doi di hamu manangisen na mga ramuni ari sabati ikon marutang ho sa ibana. Ay manangisen na mangulahon-ulahon di si ikon siap bahenon hosana siantonga-tonga ni bangsona. Jadi nama manguduti mon tu patik paupatoni na mandok ikon namon onomari hamu lelengna mangula ulaon muna. Alayang guari papitoni
ari paradanan ni Tuhan Jehova debatam doi. Dan jadi ulahonomu agia ahadisi atau ngalani takasdo diulakon debata paingoton bangsonai asa taradoti matoktong ari sabati. Songondia parhaladoon di bagas joroi naung dilehon debata na kisipasingon tapala na takas nang manggohi tondina imanakin si Bejalel dohot si Oholiab na laho paradeo na kaparhoas na badia di bagas joray alay dang jadi lupa honota yang goari sabati ikon gabe arin na badia day manangisen na mga law si patihi ikon marutak kosay banat ima pandok ni debata. Jadi songon ima nakin dapat hita siya parsejaraton songon na sinukun ni ama pandita manukalit pangurupion na polindiado na nilehon ni debata asa dibahen sa luhut ula-ula na humbar tubagas na badiyay ima tutu pangurupion marhite tondi na pinasahan na nakitu si Bejalel dohot si Oholiab songoni dohot paradehon akka ula-ula na badia di bagas joray nang dohot parhobason di parhaladoon lumobi ma taringot tu ari sabat. Oma hata ni debata na dapat hita siyan parsiajarat di ari Kamis. Sa Tuhan ma manggohi pasu-pasu na dihita. Horas ma dihita saluhut. Mulai tegodang madia mempandita sinambila na patorakon parsejarata di hari Kamis. Noaing asa jelas sudah asa sikop tapangido ma amang pandita simarmata rimpunan di parsejarata di persejarahan pasapuluhan. Salam, horas madihita saluhuna di sudena umbege ima channel Batak Ministry. Apen Batak Ministry aparatikom di manang di pehita maringanan. Di damang dok dainang nungatung tekas tabege ima persejaran na dipasa ni akan aposo ni Tuhan aking mulai siang pelajar sawat sore satu persejaran tu hari Kamis. Jadi di tikos songo sadari punan ni persejarata hubuan do dison piga-piga na boy gabe sada bahan pemikiran di hita asa boy ang giat nyan persejaranon gabe sada bohal di partondeota do denggam. Jadi ima na parjolo taringot tu undung-undung na badia ya undung-undung na badia manang na kemah suci ya kemah suci. On ima sada inganan naung dikususon ya dikususon mon gabe inganan nalau penebusan dosa manang manesa aka dosa-dosa ni bangso Israel apa na ditiki na diulahon ni aka naposo ni Tuhan aka imam jada napaduahon bahwa sude akan dibahen di ulaon di bagasan undung-undung na badiyay baik i marhite-hite korban sembelihan ya on merujuk doon menunjuk tu hama mate ni Jesus na gabe sada korban na mga lehon penesa manesa aka dosa ni jolma pardosa jala muse tutu sahali ya pati ni debata ima dibahen gabe sada ukuran ni hasitongan jala patikido muse na gabe sada undang-undang na balga di hasitongan do di panguhuman ya, undang-undang na balga jadi molo patiki menuntut tita ima ikon mate do alani talanggar manang
dak taulahon songon patiki. Jadi di baima songon sada hukuman mati do, ya, hukuman mati. Alai molo adong do halak, molo adong do jolma na olo manesali manul soli aka naniulana na sala na mangelanggar patiki boydo nasida ditobus boydo nasida mese mandapot hasesaan ni dosa, ya, molo olo nasida bertobat bolo olo nasida mulak tu ado pandi debata. Jadi debata las rohana rap dohot aka bangsona. Undung-undung na badiai ima gambaran inganan ni debata tinggal, ya, tinggal di Portibion. Dangalani na sebelumna mungkin rap dohot aka jolma alani batasan dohot tempati alai alani holong ni rohani debata ro ibana marhite-hite undung-undung na badiai songo sada inganan na boy rap marsaur dohot aka bangsona. Songo sada inganan na sangat penting di undung-undung na badiai adong do bilik-bilik na, adong ma di simuse ima bilik bolo bahasa Indonesia dokon bilik maha kudus. Di bagasani adong do di bahen tabut perjanjian disima di bahen sebagai inganan ni patik na sapului, ya, patik ni debata jala ditutup mai dohot penutup digoari mai pendamaian, ya, digoari mai pendamaian untuk mengakhiri lao pasaihot sudi aka dosa-dosa. Jadi molo to parsiajari do tu hatani Tuhanon marhite-hite perpadanan dohot gombaranon, ya, tung masay balgado holong ni rohani debata di ganup akka jolma di suru do di parade ima undung-undung na badiaon asa adong sada jambat namen jambatani inganan namen jembatani jolma pardosa boy ro tu adopan ni debata, ya. Jadi di bagasan ngolutta tentu sahali apalagi di tikyon di leon do sada tiki di hita boy pajupang do debata marhite-hite penyerahan ngolutta tu adopan ni debata alani siang gia matutu parsiajaran ng tung masetakas na naung pinatorang ni akan aposo ni Tuhan na king marhite-hite parsiajaran pasapuluhon parpadanan dohok gombaranon boy hita mangingot holong ni rohani debata jala boy hita totop pasaton diri tu debata tabereng ma parngulota nung ngabe hita mangulahon lo ni rohani debata manang dang dope ale molo dang dope berarti ikut tasor solidoi roma hita tu debata na jaloon na do hita alada adong dope inganan adong dope tiki dilihat tu hita boy pajupa dohot ibana marhite-hite ima pengakuata panulsoliota di bagasan aka na niula ninguluta naso di halomon ni rohani debata asaboy ita tinggalhon asaboy ita berbalik ro tua dopa di debata marhite-hite pertobatan umasong sada ripunan ni sekolah sabat di hita apalagi tikyon say Tuhan mangaramu di hita upasa ma di hita mardongan mauliate.
Mulai te godang ma dia amang pandita Simarmata na membain rimpunan di persejarata persejaran pasapuluhon. No aing martangyang mahita tapangido mat tangyang panipuli amang pandita Simarmata. Muli ate ma, tapasahat tu aka hanaposo ni Tuhan na patolhason hata ni Tuhan marhiti-hiti persejarata apala di tikyon ima di persejaran pasapuluhon di pelajaran sekolah sabata asata si pulima persejaraton rap asarap martangyang mahita tapasada rohata martangyang mahita Tuhan Jehovah di bata nami di surgo di puisi di pasangan rohani Tuhan tumasailas rohani boy ma siajar sian hatam naung di patolhas ni akan aposom marhite-hite persejaran sekolah sahabat na pasapuluhonon siang giyak ma Tuhan di nahurang lobi hami mga tusi sian hatami tiroy mahami marhite-hite tondemi asa boy to tahu waktu si hami hatami gabi sada bohal pertondon nami marsihohot kami di bagasan hai porsion nami jala totopami setia dia dopamu o Tuhan mau lihat ma Tuhan pasu-pasu masuri akan aposom na patol hasot sa asa anggiat Tuhan tuari na mangihut boy nasida patol hason hatam na boy mangbay sada sulu di parngolion nami aso totok pami Tuhan marsigorgor di bagasan haporsyon nami mulo tungadong Tuhan akado sa pangolusion nami salpuho may siyang buko paringot kami asa boy hami Tuhan taruli ima pasupasum na di paradehom di hami ganong marsalasada jalo ma Tuhan tanghiyang elhel namion alaw sombo kami todo pamu hola mertenang Jesus Kristus si palo hami amen. Mau lihat ma di sude hita amang dainang namangiton Advent Batak Ministry. Sayang giak mah hita di pasu-pasu ni debata lam maju mah hita sudena tarlungobi di channel Advent Batak Ministry on. Mau lihat ma di akan aposin Tuhan amang pandita Tampu Bolon, amang pandita Purba, amang pandita Sinambela, amang pandita Sitohang, amang pandita Simarmata sanggia ma debata mamasu-masu hita saluhut na. Saya horas ma mulai tegorang madita saluhut na. Nang lupa like, subscribe dohot tabagi hom ma tu akadongarta. Mulai